This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja roibar, 24 tarík Epril, 2016. Añí Eje Umor, Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror surki. Furan parliament speaker loi uddúa 17 zon niyolai diyé USDP ttú. Nuwa dosturor draft banai fare NLD ye. Military adde Mog bagir mazé larái solodde híyanor babote Mogor partir elannama. Arkanot bout zaga ókkolot duk far faní loi. Hóboror kúlasa. Bormar hókumotor muhálef parti USDP ttú furan parti ciyarmen adde parliament speaker Tura U Shwe Maing loi uddúa 16 zonoré partittú niyalai diyé buli USDP r murobbi ekzone gelde hailla ofíciyali hoiyé. 17 zon loti USDP r membar hítara partir dostur adde torika nomanedde híyanolla partittú niyoli zaibolla ejazot asé buli USDP r Central Committee membar Tin Zaw ye riportar ókkolore hoiyé. Fáisala híyan partir murobbi lidar ókkole mitin gorí fáisala loiyé buliyó hoiyé. Lekin híbiye partir hondilla dostur adde torika nomanedde híyanore buzái node. Tura U Shwe Maing e gelde USDP r hókumotor thaimot 5 bosór foijjonto Lower House or speaker hísafe zimmadari adai goijjíl, zibá takotwar military loi mojbut taallukat accíl. National League for Democracy, NLD ye dosturor kitabottú kanun bodolibolla kucíc nogorí, híyanor bodola noiya areggúa draft banai fare buli partire kanuni mocora dede ukil ekzone hoiyé. NLD ye ehón asé de dosturor kitabottú kanun bodolibolla kucíc gorédde híyan thaim borbad dedde híyan sáf gorí daházar, zeçé veto power dóri raikké de military ye dosturor uore dhoóñr kessú bodolibó de híyan tará nosaá buli dhoóñr ukil U Ko Ni ye hoiyé. Noiya dostur lekí faribó hoi mocora diyé de híyan híbar nizor nozoriya buli hoiyé. Ar partiye noiya dostur híbar babote fura decór maincóttu rai saái faribó buliyó hoiyé. Parliamentor bútore táki NLD ye dui motto dostur bodolibolla kucíc goijjíl, duní mottor mazé nakamiyab óiye. Ar ehónor thaimoto yar age kucíc goijjíl de héndilla kucícot thaim borbad nodi noiya dostur uggúa lekí fare buli U Ko Ni ye hoiyé. Zodi military ye aijjó foijjonto tarár faidare sóolibolla saádde óile, parliamentor bútore táki dosturor bútottu honó uggúa kanun bodolibó de híyan ói nofare buli hoiyé. Ziyánolla dimokresir motafeke óde dostur banonnán behétor torika buliyó hoiyé. Dhoóñr ukil U Ko Ni ye mocora diyé de híyanor babote NLD r hotá hoibar ejazot asé de U Win Htike ottú fusár goijjíl de ottót honó juab node. Arkanor mazé military adde Mog bagir mazé larái solodde híinore decór hókumot adde Arkanor hókumot loi mili zoldi tíagarái félaibolla hoi tinnán corotor uore Mogor parti ANP ye gelde hailla elannama ekkán niyalaiyé. Tinnán corotor bútore ek nombor, ehón soledde laráire decór hókumot adde Arkanor hókumot mili zoldi tíagarái félaibolla aros goijjé. Dui nombor, military ókkolor zoriya hosúri sára farailla ókkole duk far, maincóttu ek zagattú arek zagat lori zagói forer, maincór gór adde mal ókkol luksan ói zargói de híinore hókumotottú fura zimmadari loi foribó buli hoiyé. Tin nombor, decór hókumot adde Arkanor hókumotottú laráir zoriya duk fadde manúic hítarar zindigir héfazotire furussaf diya foribó adde hítarare furussaf báfe modot gorí zaibolla torika gorí diya foribó buli hoi leikké. Ek dhákottú Mogor siyasi parti ókkole Mog bagi ókkolore hókumotor military ókkol loi larái gorábar, arek dhákottú Mog bagi ókkole ki saádde híyan gorí dibolla Mogor partiye abas tuler. Arkanot ehón goromor mousum ónor zoriya Arkanor bout zaga ókkolor mazé faní loi bicí maincé duk far. Estemal goré de faní foóirot fura zai, bout duróttu duk gorí aní estemal gorá foredde híyan hoiyé. Muúntu aró gorom táibo de híyanolla faníre behazot nofúrai seif gorí rakón sa. Decór baáre asé dé Ruháingga ókkolóre nizor nizor elaka ókkolór mazé faní loi duk fadde híinoré hál goríbolla modotor aros gorá zar. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Follow us for more updates.